Déwa Ratu jak banyak mencari. Beli tumbén masih ida. Ah, sabut beliné misi aksara puji. Aksara puji, eh? Ong. Ong, eh? Ong, misi ong. Sing cai ngigel. Tumbén ida dané. Semua ada ida dané sareng sami. Beli sing bisa bawa kai ida dané né manu né. Kadi sing bisa aja. Malah beli pesu nang bisa nyanggra malah ida dané né. Suba uli tuni, cai orang beli dan kita men cai baru teko kan pengen cai ikan né cai nyanggra. Om Swastiastu. Wah, ini pasti undang dari saya Jawa nih. Ini gitu, kowe Om Swastiastu aku mah masuk. Kenapa mestinya? Wawané nggih, sira sing ngomong Swastiastu maka kehilangan sandal. Ini, ini bisa. Om Swastiastu. Engkén, Pak, ini takut kehilangan sandal. Aduh, Pak, kayak tuang, aja. Eh, malu. Hah? Jadi, mara teko ida dané suba di kampung, tadi cai mara teko. Cai orang di mara teko. Cai mara, cai teko. Beli kéngkén pada orang kan. Tuh, anak ada karya dini, madan sareng, ha? Beli salut tekén ida dané. Ada mau yang beli salut? Prasida malaksanayang yadnya maketi. Ha? Mapan munggah ring kecaping sastra. Ha, betul. Tiga ikang karya amu pada swarga. Duwirnya tapa, yadnya kerti. Tetelu nyén parilaksanané, ané bisa ngranayang nemu swarga sekala niskala. Sing anu lén tapa, yadnya miwah kerti. Ida dané itu cukup berhati. Ente, suksma, Ratu Pranda. Jangan wacana beli dini. Ratu Pranda. Yén Ratu tulis dini di sana, orang naik lintang-lintang. Orang naik dua-dua. Saya beli ngene putus. Sing beli nak mapinget tekén cai, jang mara cai teka gitu. Nek awinan jang mara teka. Jang cai mara teka. Jang mara bangun. Wih. Mara bangun cilan magaé berarti. Hah? Cilan magaé berarti. Magaé, siapa ya tuh? Dija cai magaé. Dija cai magaé. Hah? Dija magaé cai. Dija cai magaé. Oh. Di bank. Di bank. Di bank. Bank apa? Bangunan. Ada. Beli magaé mesti. Dija beli magaé. Kantor bupati beli magaé. Kantor bupati bagian atas. Bagian, manajer, manajer. Yé, bagian atas, bagian atas, tukang pasang reng. Ya, itu kan, kan. Di kantor bupati bagian atas. Atas apa? Alat-alat nyong, eh. Bah. Saya pekerjaan atas tuh. Eh, iwasin, iwasin, iwasin. Hah? Oh, iwasin, iwasin, iwasin. Sudah pada iwasin. Ada. Dong malu iwasin, dong malu iwasin. Oh, dong malu iwasin gitu. Iwasin tingalin telaketang studio ida dané to. Tingalin boleh gitu. Ané luh-luh. Ané bajang-bajang. Mapuluh, pedulu bajang-bajang. Ané bajang-bajang, mapuluh, para bajang-bajang. Ané truna-truna. Ané lanang-lanang. Mapuluh, pedulu lanang-lanang. Mapuluh, cara lanang-lanangé. Ané dadong-dadong. Ané dadong-dadong. Cai nyuang. Yén ada ané bajang-bajang. Oh, ané bajang-bajang. Beli nyuang. Beli perwakan, tadi gitu. Yén boleh, boleh, oh. Cenik, cenik, gua bajang, halo, carane beda. Tege beda. Ulen bor papu. Aduh, ya. Bom papu. Bom papu, ya. Bom papu. Bom papu. Asal ada nak cerik-cerik. Oh. Boleh pasti mau pukul. Mau pukul. Mau pukul pasti mau nak nenek. Nak nenek. Iya, ada tunggu-tunggu, ada bajang-bajang. Anu yo, anu yo, anu. Papung deh. Apa? Pasal berapa? Wih. Ini seorang yang ini, yang mahal. Apa gitu? Iya, ada dadong-dadong, papung deh. Kalau dadong-dadong? GPU. Aduh. Masa pun ada GPU, pasti dadong-dadong. GPU, Vokasi, Portasim. Boleh. Aduh. Kawinan yang depan, oh, dia orang. Ane ibu-ibu, aduh. Kénkén ibu-ibu ké, asal can oleh ibu-ibu ini ingat cakep turunan beliné. Kuwi kénkén turunan beliné. Masa lantas secara jani beli. Akan naon yakin roras lantasan. Bener. Turunan beliné, aduh, sing cara turunan cangé. Kuwi kénkén turunan cangé. Kénkén turunan cangé, oh. Kénkén turunan cangé, yo. Mulih pengangguné sing pengéwan doang. Mengkamben songkeh. Kebencang istri nyuun banten, nyuun banten, air sedang berdenda. Oh, kulitnya sedang dia. Betul. Pepaya tetap dulu, mekane geger cara boleh. Mantap. Nyuun setengah. Eh, campuran jahe. Ayo, coba bawa-bawa. Engkén tuh. Turunan dia tawang sini. Engkén. Ping buka tuh. Beli belakang ya. Nah, kuliah lunas. Oh. Itu beli lunas. Di Prajapati. Wah. Kuliah lunas bukan beli itu. Ya, bukan beli gitu kan, saya. Eh, ayo, cumaca dari sesaman ke jano. Mapan tan anu cetan irup niki merajo. Artinya? Yo, jadi ragu saling walek. Kadén sesama ada di anak tuan cacat ini di bumi ini. Oh, pasti ada di cacat, ada di belah, ada di jelek. Nah, tuh, makanya tuh, jadi ragu saling sedih tuh bisa menimbulkan masalah. Oh, bisa mereka tersinggung. Oh, ini ada patut menghargai, menghormati seorang ibu. Betul. Apa di mana ibu beli? Apa di mana ibu? Ibu, insan budi utama. Betul. Mau ini ada cara kami patut bakti kami ibu, kami bani-bani kena. Eh, jadi ini nggak boleh benar-benar. Mau ada ibu jari. Sing ada bapak jari, ya bapak juari dulu. Libur ada hari ibu. Sing ada hari bapak. Sing ada. Mau benar patut hormati sayangilah ibu. Iya, ibu-ibu. Hah? Pakai baik, atau cuti hamil. Oh, iya, ibu-ibu, iya, jangan melahirkan, ada cuti hamil melahirkan. Iya, bapak-bapak, sing ada cuti menghamili, sing ada. Oh, iya, bapak-bapak ada, sing ada cuti menghamili. Oke, itu. Ini jadi, jadi. Nah, itu nih. Aduh, di lantas, di laku, menyelaku. Saja. Iring sang meraku wicaksana. Tidak sang meraku luwih. Ya, larang brahmacari asrama. Wih, ratu, cek brahmacari, larang itu. Tadi pancoran medadakan batu man, jangan bisa beli tempat tanah tuturin saya. Ya, benar. Ya, saya beli lantas selaku cang contoh, beli sama aku pengungsi, jangan pernah terima. Beli lah, cang contoh, contoh, kengken, awak yang hidup di sini. Ya, di masyarakat, ada pada Mangkin dumun. Sané ring swarga puniki. Bener. Ring swarga sané nika. Ring swarga. Oh. Ati napi? Yang pertama ring swarga. Yang kedua mesti nanti. Nah, cai mau nang swarga. Nah. Kalian rumah swarga, nanti rumah swarga. Aduh, gitu, itu aja. Ring swarga. Oh, ya, ring swarga. Wéh, séwaning swarga. Ida Sang Hyang Indra mau lemah ring atas. Wibawa lah. Nggih, wibawa. Ini kéngkén, pan kéngkénan, saya gelah, ini gelah. Jadi, lek, kontrak, saya gitu. Oke. Nah, gitu, gitu. Ngalih mitra. Ngalih pamitra, ngalih timpal. Sing manis ada liwat, ayo sing manis, aduh, ngalih timpal, gitu. Oke. tiangé mriki. Bunguh. Baik orangnya, narsis gayanya, omongannya humoris. Mara neked driki tiang, makejang orang, Om Swastiastu. Mangkin ten wénten orang Om Swastiastu driki. Om Swastiastu, sareng sami. Hei, ada driki galang niki. Coba. Om Swastiastu. Nah, niki baru nak Hindu ada nih, penonton. Nah, pertama, neked driki, ngaba kopi. Ané ngabang kopi nak muani. Kalau bagus, munyiné melah. Adané kudu nyis. Kudu nyis. Baru makening dia nyis, nyis. Mari. Pokoknya teka minum apa-apa. Om Swastiastu. Wah, kalau jadi minum dia. Wah, warna putih. Téh, warna barak. Bulan Agustus ini. Aduh. Nih, nih. Sound system lah. Semua niki untuk sound system ini, Pak Wayan Lempet. Aduh. Kéné-kéné né kéweh. Ajak ngayah mai hujanan. Sing ngelah mobil apa montor mantel luwih. Malah akhiré ulian semangat tiang ngayah, mantel ida dané sareng sami keripul niki. Lah, namun akan pasien, namun ini pertama ya, ida dané ini. Suryak-suryak, goblok-goblok, kondén, mesti banget. Lah, apa kadén ngerang saya? Eh! Wong ipan kéné, Sir. Woi. Bangun aja, Bang Jani, Sir. Udah dosa nih, ring ida dané nih. Nyén gelar lu, Ratu. Gila. Eh, dengan bunyi. Oh, iya. Bangun. Ya, bangun dia. Ah. Ada, Bang. Di Karangasem tuh, liu saja tuh, ya. Kon, paling ada itu di Bali nih, Karangasem kan. Ya, saja di dalam, coba di Jereh, coba. Kulit datah nih. Nah, ini kan ngomong datah. Kulit datah ini loh. Uling dija raga nih. Ajak sira mriki. Ya, biana, biana. Ajak sira mriki. Ya, kan, yang saya datah. Udah niki yang sudah datang. Ini, ini. Harus mesti salah. Salah deh. Sing itu sing ada salah. Kenapa? Ulang, ulang, ulang. Oh, sing ada salah. Ada juga itu. Oh, nanda. Sepenang kan, Bu. Uling dija raga nih. Ada langsung. Bahasanya bukan kayak gini. Oh, uling dija raga nih. Nah, coba saya ngomong. Uling dija raga nih. Uling dija raga nih. Yén kowe saya ke kene ngomong gitu jam lain aja. Oh, mana ini ada nih. Cetas ya, cetas. Oh, ini kedengar, aku kedengar. Bahasanya mau kedengar kalau ngomongnya. Ada, ada nggak kedengar? Ada nggak kedengar? Wah. Ini, ini datang. Iya, ada kan? Paling masuk, penan, ya. Masih, masih. Iya, udah malu. Oh, udah, iya, malu. Yang kulit. Hah? Oke, oke, semua. Aduh, belum. Dia di Belén, yang nake itu, oke. Ah, mana yang kulit, ya, kan? Yang nake, yang dikulit, nake itu, lain. Mana mau nake? Laki toyol. Cuman ken-ken. Ya, udah mau pada aku mandi nih. Bang, ini pada aku ini. Ayo, ayo, belum ini bicara lagi. Ada nih, ada laki-lakian band, band. Jangan, jangan, ada sudah lawan nih. Oh, lain. Lain dari Sudagar Rawan, bener sih, saya ini. Iya, bener, Sudagar Rawan. Sudagar Rawan. Iya, iya, Rawan. Di bagian itu, itu, tuh, beberapa kan. Ada nih, nelayan, betul, betul. Ulus-ulus tengah, ya. Betul, betul. Ampun. Oh, dia nak ketengahin sekali. Pemain. Oh, boleh. Boleh. Oke, oke. Wuh. Sudah. Ada band. Buat ngelah pawang lu. Ngelah pawang. Ibu kayak joget saja nih. Jangan, jangan, Ibu. Jangan nih. Jangan nih, ada nih. Nah, apa? Bener, artinya makmur. Nah. Ulian pada selang kita tadi ini ada gaé. Cari kalau usaha bener, ada PNS, tukang seni. Bener. Tidak lantas membangun karung apa? Nah, nih, Bang. Tuh, ulian mati, ulian. Nah, ini, Bang. Apa adané, wis, Déwa Ratu. Aduh, apa orangnya? Ini aku mau kayaknya muncul. Yang mantan muncul ya, Pak, ya. Mana ada dia, aku, Bang? Yang ngapain aku pipis liu? Yang sing ulian kebersamaan, jangan mengejar. Satu visi, satu misi, satu tujuan. Namun, ya, abang hilang, abang hilang. Yang kita dari Betara langsung yang déwa, oh, langsung berani begitu ya mandi di swarga. Sekarang swarga. Nah, itu minggir. Minggir. Orang lain. Yang sekarang apa? Ini pecik itu sekarang ini. Yang sekarang itu udah bahas pipis. Asal ada bahas ada pipis ini. Mungkin cai, ini mau nasi dulu, kopinya. Mau kopi, mau dua, siap. Kacang. Oh, artinya semua butuh isi. Ya. Butuh isi. Wah. Porno, cai. Adi porno. Butuh gizi. Ini cara kesehatannya kan. Ada nak kenyik. Oh, nah. Gitu nih, pusat posyandu itu. Wah. Anaknya bapak ini kurang vitamin. Harus sering-sering dikasih gizi. Gizi, butuh gizi, kan. Itu orang posyandu. Posyandu, kan. Pos layanan terpadu. Oh. Lalu, apa keluhan lu? Apa saran lu? Apa ya? Ini maksudnya, asal cuma keluhan lu, apa, Bang? Bangun vitamin. Bang, siapa vitamin, Bang, vitamin? Butuh gizi. Iya, vitamin butuh gizi gitu. Oh, asal Bang bervitamin, Bang gemuk, Bang sehat, makanya butuh gizi. Yang gemuk kan tahu kan? Ada apa? Ini ada Aduh, ini belah Sang Suratma. Aduh. Ini betul Sang Suratma. Cerita, cerita. Oh, cerita. Iya. Kami tahu dia. Yang kéné, tangguh. Hurah! Hurah! Nyén sing masuk, sudah nih. Nanya stop. Oke. Jadi, oh, hurah, hurah. Pas semangat. Oh, ya. Amit-amit udah niki. Ada sikit, terus lagi. Maksudnya, ya, jadi Sang Suratma kan berat. Kamu, terus ada juga ngomong kéné. Orang yang di Karangasem, demen dari pregina, nyak bisa bertuakan, terni gedé basangé. Bapak itu. Oh, ini kéné sebelah saya, Pak, sajengnya demen. Iya, ini ngawang, wabah corona. Sing ada konen. Mopo. Kéné. Sing gaé ceritane. Sing. Jani, adané raga Jul. Itu kan penasaran. Penasaran. Oh. Cari sudah konen. Nah, itu ada Sang Suratma. Sang Suratma. Siapa? Cipta Bala. Cam Dora. Dora Kala. Dora Kala. Oh, itu orang nih. Itu kan itu mati Dora Kala. Cicing itu. Kau kena. Woi, jani raga maan magaé. Ah. Oh, ada gaé. Kita jangan bos, eh. Iya. Bos keluarga. Iya, iya, tapi nih. Hah? Ada gaé. Jani raga ngecek atma. Mapan di pulang jani nih. Oh, ada mati. Kok ada apa? Oh, orang. Oh, ini magaé. Cang ini jog-jog di sana nih. Hah? Aku main. Aku kan nyetir, aku main kok cicil aku. Nah, itu, itu. Ah. Ampura tu, ilang. Di bawah masih tengguran yang enggak. Nambah, gua kira kan ini. Satu, dua, tiga. Apa nih? Go, go. Aduh, iki. Oh, zaman 4.1. Modern. Modern. Jani Sang Brahma sing. Apa ya? Tolek, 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 tolek. Waduh. Selamat. Selfie. Aduh, duduk. Biang pait, biang bangkrut, biang bocor, biang benjong. Ngalih, jok, jok, jok. Pikiran mana? Atas. Cek. Ayo, woi. Hei. Ini, yang tadi aku, ini, ini kan. Tadi kan patah kayaknya aja. Bayar. Ya, lu, lu, lu. Oke, Google. Wayan Lengah. Apakah dosa Amet? Wayan Lengah, tuh. Oh. Matiné. Gaya apa? Hah? Ibi joget. Oh, benar, benar. Matiné ibi. Benar. Ben puané yang lali. Puan. Puan, aku bantu. Oh. Puan. Puan, yo. Ibiné joget. Joget. Di los batas. Los batas. Di pinggir. Kunané maksud itu. Kunané jemput. Oh, kunané jemput. Kayak gitu, kunané joget itu. Nah, itu ada di. Nah. Ini kemarin. Macam mana? Kemarin. Oh, ya. Aduh, adike. Oh, niki. Siapa namanya? Nyen? Ada jual modal. Ada rujak. Rujak. Bumbu api. Ada. Wah, pindang. Hei. Makan sayur, makanan, makan rujak, makan. Apa? Salah makan kamu dulu. Bagaimana kamu? Itu ke, kenapa ya? Oh, bisa bahasa Bali. Bisa. Oh, bahasa Bali. Jangan, jangan. Jangan. Ibi mati ini masih. Ibi mati. Rame mati ibi kan? Dewasa ngapain? Oh, dewasa ini mati ini. Mati bisa mati ya. Engkel di rumah. Mati di telinga. Asalnya kembang nih, apa ini? Masih ya? Masih ya? Siap ya? Oh, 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 oh. Ini pasang ini, ini yang betul. Oi. Oh, jangan aku. Ada mati kepala ini. Ada, ada, ada. Oke, bicara nih. Woi, aduh, aku ya kembar. Woi, Bukan sedang mau banyak main ini. Widi-widi anda. Namanya Sido. Sido. Hei, hotel. Apa? Lau, wah, oh, oh. Duduk, duduk, mari, mari, berdiri. Berdiri. Ujang. Ya, betul kan? Dija, Ujang. Lau. Nah, Irija. Irija. Nah, lau, Ujang langsung lengah. Aduh, tadi sing ada aku céwék, men. Hah? Sing ada aku céwék. Eh, aku céwék kan nak keputusan tadi kéné ya tadi. Oh, iya. Ah, mana, aduh, man. Aduh. Ah. Oke. Ya. Hah? Ija nih, ija, ija, ija. Ija, ngoyong di Kanci. Ada. Eh, ini mau ya? Nama ini. Hukumané, apa hukuman? Hukuman. Kemudian kesalahané. Kesalahané apa lagi? Ah. Kesalahané nih. Oh, kesalahan ini. Oh, ini main-main nih. Aduh. Maksudnya kan, ini mau ada bahasanya kan ini main-main nih. Nah, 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 iya, iya. Niki pun atma corak. Iya. Iya. Eh, ini lakar di bawah Chandra Gumuka. Sengket tiban. Tiban. Eh, main. Main, kayak gitu mereka. Apa ini kan? Enak. Ini, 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 ini. Eh, dirujak, dirujak. Ini niki kembarné, ini nak cerita nih, tapi beneran. Maksudnya? Ini kadang-kadang bahasa méméné tidak. Ada, untuk lantang. Ini marah hukuman di, ini di kayu bambu niku panasin. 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 Dadi pisang. Ada. Hah? Kenapa sih? Eh, sing kelima, Iban. Deal, deal. Deal. Deal or no deal? Ada. Deal. Oke. Deal. Ya. Main, main, main. Nah, tahu. Nih, kesalahannya. Apa nih? Apa? Merkosa waitress. Oh, ini kafe tukang bersih-bersih. Tuh, itu tukang bersih-bersih mengenai itu. Kawan waitress yang di sini. Umur kali ilmu. Jani. Itu nih, gitu. Oh, kene nih, kerja berdua kan tuh. Apa? Kuliah gini, mau bahasa apa? Apa, apa, gitu? Oh. Jangan, jangan. Eh, udah nggak sedih, Bang. Ayo, ayo. Tinggal, ayo. Ayo, ayo. Iya. Iya. Kemudian ngibinin joget. Ngibinin joget. Sing inget kan? Nggak cuma ini, boleh kan? Selain banget ya putane. Bangke langsung. Kemudian ke bulu putane. Selempang. Selempang. Oh, oh. Nih, hukumannya di kene tuh, dicurangi. Dicurangi untuk muat kembang. Hei, paling wayah deh. Roblak iban deh. Eh, udah tenang, tanggung jawab deh, tanggung jawab deh. Wah, bersiap deh. Apa? Yo.